Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamyunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asidig ken adayo alang ipa ay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nabartag ka manan, Marlon. Saan na na? Ay, di nakman lukon, Marlon. Agat arak ka. Kad may basbasing ka itaya magmagna. Nanang, saan ka na bartag? Naliwayan mi lang ti oras kadagiti barkadak ta. Naimasan mi ti nag-iistorya. Di nak mapaglibakan, Marlon. Iti kasta jarmaw. Amok nga adu tinainom yung nga arak kadagiti barkadam. Basid lang tinainom ko nanang. Saan ka na bartag ko nakmat? Basit ngam kita ti epektunakan ka. Talaga kastuyak. Nariwawan nung naragsak, nanang. Saan ka maan-anawa makibarbarkada? Kanayon pa'y arabi ka nga agawid. Ay, makapadanag ka, anak ko. Mabay ko mga minapagdanagan tak, nanang. Kasano ko maasa anak agdanag ngay? Rabin, jak amaw no niya tinapasamakan ka di tarwar. Sige, husto nga rudan. Pastragan dakit din, tanay. Ang mga namang magdatayo dakiti karuba. Kababayin. Ang kalpasan na, hingga maturo ka yung tanay. Hadal naman tirabe. Kan, adak mo tandito balay. Awanan ti rumba nga pagdanagan yaw. Kasla na mas ti uminom dito ya. Kunak tumot kan ka pare. Napintas ditoy. Mayat nga agpaiso dahito lugar. Oh, anya ti trip mo nga inuman. Si Kante Agordar. Si Kalatan. Sano na nga ado Kanya kahit tayo nasang runa ita mga nujak kabalan. Di ka madanagan, Marlon. San ka baybayan? Arak lang dahito'y pare. San ka mat ngagdadamo uminom? San ka di? Wan mat kiti kas lang amin nagado ti nagduduma klase nga arak dito iminom. Anya ti mayat ka dagito Adda signature cocktails da dito na imas. Naramanak day jayon pare. No, isa ti ko namdi sige. Basta sano na yan napiksa Wan ka di. Kan may sa makaumamot tagiti sigod ngayon inuman ta. Padasan tamot lagi mainom iti day iti abar Sika talaga. Abak mo pa iti pudpud no lalaki no inom di pagsasaritaan. Lalaki ak pare. Si kamot. Anya ti kayat mapulutan. No pulutan di pagsasaritaan. Ay kat amo mo na. Tanaan niya ti trip mapulutan. Trip kumatain. Ayun gaya man niya. Talagang agpada tayo ti trip, Marlon. Sige, agorder tangarudan. Na, sigarilyo mo't day ta, Marlon. Ha? Kano pa'y nakasursuro kang agsigarilyo? Nanang, kuha. Italang da ito Saan mo ta ka na yun? Uray pa'y, di mo ayaan mo ang makadadaal kan ka day ta. Di ka kadyag pampanunot, Marlon. Amin sa mo ta klase abisyo kat nasumok mo. Pasensya kayo, nanang. Mamin ano aya nga ibagakkan ka nga awan serbi dagita abisyo. Anya klase ay dagita abarkadam, tasipod na kaduam idakat na isungsong kan nga agbisyo. Saan matadaka sa tao dagiti gagayim ko, nanang? Trip mi lang. Trip as asawam. Dadadaalam lang tibagim iti kastangar aramidam.
Saan ka kadi amabuteng kadagiti sakit amabalin mo amaalag po kadagiti abisyo? Saan mo ka din apampanunutan ti masakbayam, anak ko? Nanang, okay lang. Sa anak ba ni Inaldaw magsigsigarilyo? Anya nga okay laang. Anya saan nga inaldaw? Saan ka amabanbantayan, Marlon? Maysa nga istikla ang asigarilyo, makadadaal daytan. Kasano no maadik kan? Kasano no di mo maikat dayta asigarilyo? Saan to mapasamak day tananang? Kasano ang maibagam dayta? Anak ka, jay makapasaya at kan ka di pampanunutag. Saan mo kuman nga ituloy dagita akalukwam? Sorry nanang. Saan to na maulit? Saan nga umdas ti sore? Ipakitam iti aramid at talaga dumaw dawat kay ti pasensya. Baliwab dagiti mading nga aramid mo. Pasensya kayo nanang. Sapay lako matapod no dagita nga imbagam. Di naksubsubukan, Marlon. Napatag ka kanyak. Iso ajak kayat amadadaal ka. Gapulaeng ka dagiti awan kwenta na abanag. Marlon, nadamag ko kadagiti tropa na tiliwan na kakano ni nanang mga agsigsigarilyo. Wan nga rod. Kunak manod ninja ka pare. Kastaw na nga rod taungot kanyak ni nanang. Ay, grabe pare. Kasla death sentence sa dagos na matiliwan ka. Grabe ka diti pa ng sermon ni nanang mukan ka. Sobra. Amumutan ni nanang. Stricto na may papanan ni Tisalunat. Kunak mo trip ko laang. Siyak tupay. Natiliwanak mo tidi. Iso at tinarayak ni tatang ko. Hanyawat na itan. Kasta saan ka natiliwan na. Tapirmi pa iti katawam. Seryoso, Marlon. No, kaya't mo nga isardeng. Suportaran ka. No talaga trip mo. Suportaran ka lang ta, pare. Ibagam ka ni nanang mo at trip mo lang nga talaga. Kasta ko makabita kasarsaritan ni nanang ko imposible pare. Well, good luck ka pare. Wala, may kakit din. Mapantagyo si tapno malipatam ti sermon ni nanang mo. O sige, basta saan tan apatil-tiliwan. Ba't ako nang pare? Ang mga nointon bigat. Adan lecture ta may papan iti dangers of smoking. Cheers talaan kadagiti pada taan ninja smokers. Nang runa petjak namin na nagkolehyo. Takalpasan ti panagturpus ko iti high school, simula kat a janitor iti maysa nga opisina. Di tamutan ana maamok ni Lance, tigayim ko alakyan. Nagbaling kami anasingad iti tonggal maysa. Nam ado abisyo tinasumok mi, nang runa ti ara. Ta iso ngamin ti pangitkat mi ti bannog mi kalpasan ti agmalmalam at trabaho. Banag akarurud unay ni nanang. Kastamutan ti masansan analadaw a panagaw-awid ko. Kas iti may sa agundaway.
Kastoy kadilatan na kanayon ti aramid mo si Kamarlon. Ti renabiing agawid ang nakainom. Nanang, Anya aya ti mapaspasamak kan ka. saan mo ta rin nabiin, nanang? Agtrab-trabaho met. Nga ta, makatrabaho ka nga rod itinasaya at no kanayon ka na hangover tunggal mapan kag trabaho. Relax, nanang. Saan ako mataka na yun, bartag? Agin enjoy ka lang sagpaminsan. Anya aya ti planom para iti masakbayam. Diyak pa mo, nanang. Sapsapulok pa lang ti direksyon ti biyag ko. Kasano nga rod ang mabirukam ti direksyon ti biyag mo? No kanayon mo ta bisyo ti in-into naram. Ang pampanunutak pa mo, nanang. Aginggat kaano nga agpanunot ka? Kaano nga agseryoso ka iti panagbiag mo? Nanang, kahit ko lang mo ti ag-relax sagpaminsan. Kaano pa'y nga rod nga'y apanunutom ti maipapan iti masakbayam? Into nala daw ton ti amin. Saan mo na maisubli pa'y dagiti naglabas a panawon a sinayang mo? Nanang, Diyak kaya ti aramidam iti biyag mo, Marlon. Saan ka lang arudan a nagtuloy a nagadal? Kasta pa'y ti aramid mo? No si biyag lang day di tatang mo, amo ka di na anamungan ti kastang aramidam. pasensya kayo, nanang. Di kayo danag. Ikagumak ti mga barwanan. Rumbag laang, ta saan mo't para kanyak ti bagbagak, no di kat parakan ka. Nabanug ako namang bagbagakan ka, Marlon. Maudi na ito yan. Nauma akon iti aramid mo. Talagang sa agimuran kanyak ni nanang. Anya nga minayati mapaspasamak kan ka, Marlon. Apa di mo maurnos ti biyag mo. Talaga naloko ka. Diyak lakuman pinadpadas ti nagbesyo. Awan lakit nga rodon di pagmamaayan ti biyag ko. Sigod mo't nga do ti arapap ko. Tsaka mo na niya tinapasamak. Impang pangrunak mo't ang dagbisyo. Dagbartag ngayon aldaw. Isong awanan ti direksyon ti biyag ko. Sana da ito ti kahit kabiyag. Itala maamiris ko ti amin niya ibalbalakad kanyak ni nanang. Kaya't ko tinasaysayata panagbiag. Kaya't ko sumayat mo ti masakbayak. Ang kasanwa ka mga rugi. Ang mga naladawon ti amin. Ay, talaga masapol na agwalbaliw ako. Diyak kayatan ti kastoy a klase ti panagbiag. Marlon, kasla nakalidliday ka mo't pare. Kasla nakaununag ti pampanunutom. Sigamot gayam, Lance. Ay, awan da ito eh. Di naklatan ni Kaskaso. Sigurado ka? Itay paya palpaliiwan ka. Kasla awan iti trabaho ti focus mo Diyak manam mo. Sa bali ti marikriknak. Kasla da sapsapulok diyak mo tamunan niya. Total, panag-aawin no tan. Oh my God, mapantapay aginom. Tapno maikat anyaman day tapang panunutom. May kakit din. Nabambanog tayo itangal daw. Masapol ti mangikat iti banog. Law may kan. May saraw daang. Sige man lang. Ngamuan round lang Diyak kahit ti mabarta kita. Tagyaman akman iti panangawis mo kanyak.
Takas lalim mag-an pa'y dirignak. Naimbaglaan tanda ka kanayo namang suporta kanya, Clans. Di mo panunutan dayta pare. Agayam to. Di may sa agayam. Kanayon nga adda dita nakasuporta iti amin na gundaway. Agyaman na, Clans. Talaga nasaya at kaagayam. Father, ada na danunak a lalaki ang nakaida itirwar ti simbaan. Anya nga itinapasama kiti dadya lalaki. Kasla na bartak mat, Father? Anya? Ka. Tulungan naktay sarakta dito o nagdisimbaan. Ha? Sigurado kayo, Father? Saan ta nga amo no apay ang nakadanon day ta lalaki dito simbaan? Sama sapul at tulungan ta. Sa bagay, amangan no masapul na ngagpaiso ti tulong, Father. Podno day ta, Celia. No adadag iti kastoy pagteng. Saan tayo ngagpanunot at agos iti sana nasayaat. Anya taamo tayo. Amangan no da pagdaldalanan na kat inturong ti Diyos dito'y simbaan. Wan ngagpaiso, Father. Mala, ka. Mapanta kita di bagbagam alalaki. Kaya di ka gumanta nga isarag dito'y simbaan. Iti panagmaymaysa, simken iti panunot ko arumbang agbalbaliw akon. Tadyak kayat nga awan to ti agbalin a direksyon ti panagbiag ko. Ngam iti panangawis kanyak ti gayem ko alakyan nga aginom, nasobra akmanan ti naginom, ket jak nakaawid iti balay mi. Gapu tadjakon amo ti lubong ko idi, kumporme lataditan ti naturturong ko manang. Diyaka mo no nairanran na, weno talaga na igagara, ta tinaturong ko nagturugan iti daydi apan nakabartek ko, kat iti samo tiri daw ti simbaan. Kat iti panagriing ko, adda akon iti mismo nga unag ti simbaan. Diyak mailawlawag, ngam kasla adda karkar na anarik na iti daydi akanito, nga isumat ti insalaysay ko iti inak, idi nakaawida. Anya ti ko na, Marlon. Nakaturog ka iti simbaan, gapu iti nalaos akin na bartek mo. Ay, mangibabain ka talaga. Pasensya kayo, nanang. Diyan ka muna kapay nga iti naturong ko. Pakawanan nak, nanang. Kinapod no na. Inkarik iti bagi ka talaga amat kumadjakon kay tagbartag. Jak manam mo. Ta naawis naklata mo ti katrabaho ka mapanaginom. Talaga kaya't kumutindag balbaliw, nanang. Ita, amomon aga po iti nalaos a kinabartek mo. Ado dagiti maararamid mo asaan arumbang. Agbaliw ka kuman. Agasam nga iti naramid mo. Kaya rigan na binastos mo matan ti pagtangan ti Diyos. Gapo iti kasjay a napasamak. Pakawanin na kumananang. Talaga adyak na pupuutan. Napay nakadano na kadisimbaan. Sigod mo't ano mabarbartagak. Amok ti agawid. Ay, Marlon, anak. Amo yun, nanang.
Adakarkar na anariknak, apaman anakariingak nga adan iti unag simbaan. Ha? Iso pang panunutag. Saan nga ta talaga nga inturong nak iti Diyos? Tapno mamimpinsanan nga agbalbaliwak? Adaken ka mga miris iti dayta. Tidalan at altaluntunam ket pagayatam. Adaken ka no kayat mo ti agbaliw. Basta panunutam at isimbaan ket nasagraduan a lugar. Saan a lugar ti kalukwan? Naimbag nga daw yo, Father. Sika ni Marlon, saan ka di? Siya nga rin, Father. Jay, tinulungan nyo di. Anya nga iti maipaay ko kan ka, Marlon. Father, kaya't ko kumati mang rugi nga agbalin a worker dito simbaan. Agpaiso, Marlon. Talaga ka di, akayat mo tagbalin a worker dito simbaan? Wano agsapsapol ka lang iti wakas, tapno mailintag mo dagiti nagbiddutam. Talaga kaya't ko tagserbi iti simbahan, Father? Kas lang amin marikrik nga da mga alalo ko'y kanyak agserbi iti pagtangan ti Diyos. Kan aklaw nagmet. May samot lang dito apamuspusan, tapno mailintag ko dagiti madi ana aramid ko iti biyag ko. Maawatan ka, Marlon. Amom, adda dagiti kundaway, adagiti may siya si itinalintag adana, kat masarakan da ti sungbat iti pagtaengan ti Diyos. Ngam seryoso a desisyon ti panagserbi ti Diyos. Madamag kumanlaeng. Adda ka di marikriknam di tapusom, nga iso ti mangidurduron kan ka nga agserbi ti pagtaengan ti Diyos. Father, kaya't ko tagyaman iti Diyos kadag iti panawin adinak binaybayan nga oray sa bali adan na tinaturong ko. Kat babawin day tayo iti panagserbik iti pagtaengan na. Kaya't kumot nga ilintag iti amin abidot ko. Babawin iti panagserbik iti Diyos. Marlon, no marikrik nam iti pusom at ti Diyos tinangiturungkan ka dito'y pagtaengan na. Sige, si pupuso ka mangawat ken ka, tapno agserbi ka dito simbaan. Ngam laglagi pam nga iti panagserbim ditoy. Ket saan ka nga agbayad kadag iti naipaay ti Diyos ken ka. No di kat panangipariknam dayta iti pamatag mo iti Diyos. Ken iti panangtungpal mo iti amin abilin na. Agyaman ak, Father. Laglagi pagkakanayon dayta. Kat ikarik nga ramidag ti amin. Tapno, agbalin na ka na pudno iti panagsarbikkan ko ana. Kasta amaten iti pagtaengan na. Ala, bendisyonan na ka ti Diyos. Kat agbalin ka kung mga ehemplo kadag iti tattao anay siya si iti dalan ti biyag. Agyaman ak, Father. Dakil atulong daytoy para iti panagbalbaliw ko. Agpaiso ka diti ibagbag am anak ko. Agserbi ka iti simbaan. Wan nanang, marikrik na ka awagan nak ti Diyos tapno agserbikan ko ana. Ay, kasla jak mamati anak ko. Kasla idikal man laeng anak katurog ka iti simbaan gapo iti kinabartek mo. Ngamita, agserbi ka ni Jay. Kaya't kundi mga baruanan nanang, kaya't ko nabaliwan ti biyag ko. Napanunot ko nga ang mga no dayto hindi pamuspusan tapno mamimpinsanan na mabaliwak ti biyag ko. Ay, amom anak, maragsa ka nak iti dayta nga imbagam.
Masarakam kumatipudpud no adana, babaan iti panagserbem iti Diyos. Kaya't kayong matapagyamanan, nanang. Gapoy tawan sarday pa nang iwanwanwan nyo kanyak. Pinadakkel ka nga agbalin anasaya at atao. Gaputaamok nga adaplano ti Diyos para ken ka. Kataramidok mo ti amin, tapno may karyak nagserbe iti Diyos, nanang. Amok asaan analakaday nga aramidem anak ko. Tinapatag, agsingsingpot ka, kan agbalin ka kumaana saya at atao. Kinunak mo ti nanang, nakasagana ako ng mga barwanan. Ay, amom anak ko, ar-ara pa apa ko na dumteng ko mati aldaw, nga agbalin ka amay sa apade. Tapno agbalin ka adalan, iti pan na kaibunan nagdagiti sasao ti Diyos. Padi? Diyak mo no may karyak nga agbalin na may sa apadi, nanang. Awan ti makaibaga anak ko. Anya ti amom no dumteng to ti aldaw akas tagayam ti misyon mo. Isaan na panunot mo ti agserbi ita iti pagtaengan na. No, dumteng tumanday tangal daw. Kat dayta talaga ti plano kanyak ti Diyos. Sa anak to nga rodon niya agkad nanang. Pakaidayawak tagbalin nga instrumento. Tapno maibunan nagdagiti sa ti Diyos. Ala, ay di mo pala panunutan dayta anak ko. Tinapatag, adakan iti umno adalan. Kat sursuruto mo ti pagayatan ti Diyos. Sapay lakuma, taagtultuloy ti dalan at taltaluntunem anak ko. Nagsapakan na nakasukat anak ko. Mapan ka din iti simbaan. Nanang, adang amin aktibidad ang maangay ita kalpasan to muna amisa. Ay, kastaya. Ay, wun nga agpaisaw. Dandani manen ti Semana Santa. Nanang, isungarod mi ado ti trabaho ita iti simbaan. Ken ado dagiti umay at tagasabali alug lugar. Ta agbisita iglesia da. Makita ka talaga nga impamay samon ti trabaho mi simbaan anak ko. Kanayon pa'y asikatikad kadwa ni Father tunggal adda papanan na sa bali a lugar. Nanang, banaga pakaragsakak matunay. No, kasta nga dati papapanan mi ni Father. Nangruna kadagiti na sulinak a lugar. Amapan na pangibumbunan nagan iti sasao ti Apo. Nasaya at anak ko. Agar mo sa kapay nga road sakbay amapang kay di simbaan. O sige, nanang. Anya ko na madamagam kanyak, Marlon. Father, kaya't ko kumadamagan no kasano ti proseso. Tapno, agbalin amay sa apade akas kada kayo. Apay nadamag mo dayta. Marikrik na kamin, Father. Dahil ti plano kanyak ti Diyos. Ti mission ko dito rabaw ti taga, kat ti mangibunan nag iti sasaw ti Diyos. Napudno ka kadi iti dayta nga imbaga, Marlon. Nagtaod ka di dayta iti pusom. Father. Tunggal panagkararag ko, ken panangiestig ko iti bagikan ko ana. Marikrik na ti awag na kanyak.
Ti panagbalin amay sa apadi, kat saan narabrabak, Marlon. Dahito kat panang isubmiter mo iti kinataom, ken iti amin apanawan mo iti Diyos. Maawatak, Father, kat nakasagana ka mangipay iti si bubukala kinatao kan panawan ko iti Diyos. Kaya't kamay kan patagtibiyag ko, babon iti panagserbik kan ko, ana. No talaga aday ti plano ti Diyos para kan ka, ituloy mo ti dana ataltaluntunam. Di ka agbutbuteng, takanayo na tarabayan na ka ti Diyos. Agyaman na, Father, ikarik agbalina ka natudyokan ko, ana. Bendisyonan na ka ti Diyos, Marlon. Ituloy mo nga ron tagkararag, kandumngag kadagiti sasauna. Agyaman na kadagiti pamili nyo kanyak, Father? Ala, dumngag ka kanyak, taylawlawag ko kan ka ti amin a proseso, tapno matunoy mo ti arapap mo agbalin anan anay apadi. Ngam ulit timbagakan ka, Marlon. Masapol ti umdas a kinaanos. Tandaanam kuma akanayon dayta. Madama nga dak iti seminaryo, takayat ko at talaga ti agbalin nga adipan ti Diyos. Kat anan-anayon ang makapagserbiyak kan kuana. Marikrik na kaday ti at talaga ti plano ti namarso para kanyak panang. Iso asaan arumbang apaayak, wano pagkadkadak. Makaisamak numapampanunot ko dagiti kalukwak idi. Namkas nga ruden iti kunada, uray anya pa'y tinadlabasan ti tao, kasanuman ti kinasulpeng, wenno ibagata yun a kinadakas na iti kalabas. Iti kanito nga agaramid iti wagas ti namarswa, maminpinsan ti panagbaliw na. Kat awanton ti sabali pa'y aturungan na, no di tinalintag adana. Manipod nagbalinak a seminarista manang, jak nagsarday amang ikarkararag asapay lakuma, taagbalinak anaan-anay nga adipon na, babaan iti pan naka-ordinakto, kas naan-anay apadi. Sapay lakuma manang, tanakaibati iti adal ti pakasaritaak, katagbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumnag, nang runa kadagiti agdama, ama iyaw-awan iti dana. Nagpintas ti pakasaritaam. Manipod iti maysa na iyaw-awan na agtutubo, aging ka iti panagbalinton anaan-anay nga adipan ti Diyos. Ti panagbalin monton amay sa apadi. Kas iti nakunam awan imposible iti Diyos, nang runa no kanayon tayo adawaton ti pannarabay na, tapno itunda na tayo iti umno adalan, ganda na ti biyag. Kararad ko akanayon nakakumaatarabayan ti Diyos, aging ka iti dumtang ti kanito, nga agbalin kan anaan-anay apadi, nga agserbi iti Diyos, kan kadagiti tao. Alakastan, pagayam ko, katadyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo. Tibiyag ket sana nalaka, ngem isu ti mangisuro iti pan nakipaglaban. Iti daytoy a kapitulo, na sukimat tinamnama ang manggipataros iti masakbayan. Agyaman iti pan nakikuyogyo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba.
Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Talaga ka di adimon kaya ti agadal, Jepoy. Pasensya ka, Nanang. Ngam talagang awanan tisam kong agadal. Ay, una yan anak. Anya laangan ti pagbanagam no kasta ka. Naimbag ko man no nairingpas mo ti uray sekundarya laang. Nanang, Anya laangan nga iti masakbayam no day talatan sumursurot ka dagiti gagayem mo ti aramidam. Inton kwan, kompormila ditan tinasumsumok mo anak ko. Agraira ti kinadakes itan. Ang mga nukala at ang maipasungal-ngal kay tibana. Nanang, didak ka di pagdanagan. Anya kumamot ti pa kay pasungal ngalak ngay. Anak, Ken saan nagaputa jakon kay ti agadal kat maipasungal ngalak mo tan itinuan niya la ditan. Dinto mapasamak day Nanang. sapay la ko mga rod anak. Tamaya dayo ka iti pakaisagmakan. Talaga ah? Siyak pa iti kunayo? Narigat ti agsasao anak ko. Nang runak at di mo ammo no anya dagiti dumteng iti masakbayan. Adola amin dagitang ibagbagayo. Basta saan ta kapag danagan? Nalpas ti saritaan. Jepoy, tinagan mo saan ka di? Uwan. Ngam masino kayo? Apay ngam amudak. Di kagdanag, Jepoy. Sana ka sa tao. Kinapudno na, may saka kayam. Ha? Anya ti masapol mo kanyak? Kada kayong agbabarkada. Si kada katuradan. Awan kaputang mo. Kan mamatiak ang nakasagana ka mangilaban ni ti karbangan dagiti umili. Saan ka di? Ha? Kaya't mo ti makatulong iti kaaduan? Makatulong ka dagiti umili? Ni, agore ka. Kasano ko makatulong ka dagiti umili nga bagbagam kat agtutubo ak pa lang. Teenager. Jepoy, amin tayo. Kabailan tayo ti tumulong ka dagiti umili. Kinapudno na. Dagiti kaskan kang agtutubo at adda makatulong kadakwada. Saan lang nga kadagiti umili no di kat pati itintero pagilyan tayo. Anya? Patsaka matikaw kapailang kadagiti bagbaga kita, Jepoy. Ngam tap na malawlawagan ka. Kidawag akanay na sumurot ka kanyak kadagiti may sayang kat a lecture may papan kadagiti ibagbagak ita. Rabiin anak, ngamapay nga itakala ang asimbangpet. Naggapwam aya. Nagkukuyog kami lang ka din sanbong Nanang. Ada na panan mi. Ay na anak ko, apay aya ka na yun lata na pagdandanagan nak. Di ka di maasyan kanyak nga inam nga agdandanag gapukan ka. Apay nga min na pagdanagan dak. Kabala akong tibagik. Ala, ibagatan akabailamon tibagim. Ngam agtutubo ka pa ilaeng. Saan ka pa'y anahustuan iti edad? Kaya't nga rod asawan dayta, siyak pa'y laang tirumbang amasurot. Nanang? Katyak magustuhan ti aramidam, Jepoy. Saan narumbang agwadang walang kanu nasipngatan, tama nga no dadaka sa mapasamak ka. Nagdagulit kayo mo tan Nanang? Awan ti dakas sa mapasamak kanya kunak lang arudan. Basta siyak tirumbang amatungpal. Taging nga daka iti pudar ko, masapul at arabayan kalatta. No imbagak asaan amabalin akanayon amarabyan ka, saan amabalin. Naawatam.
gayam ti mapaspasamak. Aparparitan na kanti inam ang marabyan nga agawid, Jepoy. Nasaysayat lang nga na sumurot ka kanyak. Ha? Kadagiti amin na naawis ko ako mapeng kada kami. Sika tinakita nga da potensyal na Jepoy. Naturot ka ngamin. Isu ang mapangnamnamaan ka. Anya ti kaya't yung asawa na sumurot aklangan kada kayo. Sa di na ti papanan tayo. Adon dagiti nasursuro iti lecture nga insaysayang katayo, Jepoy. Amomon nga do dagiti abusado a kapitalista diti pagilyan tayo, san ka di? Wen, kaemong. Kat kagurak ta aramid da. Kaputay suda ti kapuanan ti panagrigat ti kaadwan nga umili. Husto day tangay bagam. Katapnonan anay na makatulong ka kada kami. Kang runaan ka dagiti umili. Nasaysayat na sumurot kalangan kanyak. Umadayuta dito kat binuranda ka nga agbalin ana siglat. Tapno at adapay may sakit mo ti karbangan dagiti babasit kan dagiti nakukurapay. Sumurot kan kanyak, Jepoy. Tatunggal balikas nga agaon iti bibig ni Kaemong, kaya rigan na nga dagin ginamul na ang makaeng-engganyo unay itiriknak. Iti ababa asarita, simurutakan kwa na, kat ingkuyugnak iti kabambantayan ijay samar. Ijay nga insurudak nga agaramat iti igam. Agaramit kadabiti improvised explosive device kanda dumapay. Nagbalinak akamang timaysa nga squad na agpabetak kadagiti bus, truck kanda dumapay, asigun kadakwada, ket tagikwada diti abusado a kapitalista amang parparigat kadagiti umili. Kinunkunak iti bagit idimanang, okay laeng, tasanikwamet dagiti kapitalista dagiti pagpabetaken mi. Sanikwa dagiti nababaknang agapuanan tinakarkaro a panagriglig at tibiyag dagiti gagangay nga umili. Agingga anabilin manen ti squad a nakaikap pengak. Kaemong, talaga ka din aramidin tayo tinaibilin ka tayo. Nangagmumot tibilin ti commander tayo saan ka di. Masapol a papatakan tayo ti lugan a lumabas iti dahi ta lugar. Jepoy, anya ka ka di. Di mo kunaan namang rugin nga agbalay ti buteng iti barukong mo. Agbalbalin kan samat na natakrot. Ni, saan na niya? Saan nakatakrot? Naturudak? Adon adaras ano pa nagnagkam ti kinaturod ko, saan ka di? No kasta nga rod. Aktong palkalatan itinaibilin ka da tayo. Isaganam ti mo granada. Tapaman na lumabas ti padpadaanan tayo. Agikiddan tayo ang mga ipurwak iti granada. Matungpal ka emong. Oh, atay talakit din orayin tayo, Jepoy. Isaganam mo ti granada. Wen, kaemong. Itaan, ipurwak yun dagiti granada! Mabalin ka di tagdamag ka, Emong?
Anya dayta, Jepoy. Mapalin ka di maamuan. No asino dagiti nakalugan iti pinabutak tayo. Pamilya ti may sa abokatot a negosyante dagiti nakalugan ni Jay. Ato ti binarigat da. Isarumbang lang ti inaramid tayo kadakwada. Pamilya? Kaya't asawan dayta. Saan lang agmay sa tinakalugan ni Jay? Saan, Jepoy? Kasi tinakunakon. Pamilya tinakalugan ni Jay. Kaya mong mamati ang amuyo no asino dagiti kamong ti pamilya ti negosyante ang nakalugan ni Jay. Kano sa dino tinaggapuanda? Sa nakaglibakan ka, Jepoy. Naggapuday ti ospital. Karurar ngamin iti ospital ti anak da nagpasngay. Anya? Ada nakalugan ni Jay akapaspas na ilaan? Wen, ti anak ti negosyante. Leplepas na lang nagpasngay. Kaya't asawan dayta. Nairaman, ultimo ti maladaga kay paspas nga ilaan. Jepoy, sardengam ko man tag sentimiento. Tinapatag, natungpal tayo ti bilin ni Commander. Naramid tayo ti misyon, kat masigurado ka na talagad tayo. Tawa na pulos ti makaam mo, ada tayo ti responsable iti dayjay nga insidente. Nanang, nabayagan nga awan ni Manong. Jingjing anak. Agsubli pa yung ngata ni Manong. Ay, Jack maibaga anak ko. Tasigun iti kasinsinyo akanayon akakuyog idi ni manong mo a Jepoy. Napalalo ti kinasingad da manong mo kanjay lalaki asimurutan na. Nanang? Kinapudno na anak. Napalalo ti panagdanag ko kani manong mo. Itilasod tinabayagan a panawan a kaawan na. Saan tayo nga amuno anyan tinapasamak kan kwa na? Anya ti aramidon tayo. Diyak ka mo, Jingjing. Awan ti amok arumbang ama aramid. Nang runakat saan tayo nga maamu di lalaki asimurutan na ako na di kasinsinyo. Anya matun? Tilaangan Diyos ti amok ang makatulong ka na tayo ita, Jingjing, anak. Sapay lakuma, tadi na may bayan ni manong mo. Sapay lakuma. Doan alawas ti napalabas. Manipod pinabutak mi tilugan ti negosyante. Nga maging kayta. Nalitnaw pa'y langit alin tataok ti napasamak. No si bubukol a pamilya ti nakalugan ijay. Karaman ti kay pasngi ang maladaga. Nalawag nga rod nga da inosenta na iraman iti inaramid mi. Makonkonsensya kiti kasto nga aramidan mi. Awan kumatanyaman na. No dagiti lang talaga responsable iti saan anasayat ang mapaspasamak iti pagilyan. Ti mairaman itar aramidan mi. Ngam saan mat? Anya ko matibasol ti kay pas nga maladaga ngay. Apay ang masapol ang mairaman iti nagbasulan ti pamilyana. Anya ti rumbang nga aramidak.
Sumagmamano arabii sa anak a nakaturturog, kalpasan ti panang pabetak mi itilugan ti negosyante at target mi manang Emmy. Makonkonsensya ak iti naamwak nga adda na iraman nga inosente iti inaramid mi. Tirigat namanang napasarunwan pay dagiti kas iti daydi apagteng ngam awan ti naaramidak no di ti agtungpal. Amkek ngamin nga amangan no siyak ti maisagmak iti kanito asupringek ti bilin ti pannakapangulo ti grupo akim mappengak. Insardeng kumeten ti nagdamdamag kani kaemong, tanariknak anapudno ti squad leader mi iti grupo mi, kat amangan no idano na iti commander mi ti ar-aramidek. Gaputawan mabalin kumanang, nagdisdisnudo aklatan iti amin a maibilin kada kami, kas iti na minsan. O niya, Jepoy. Nakasagana ka din. Wan kaya mong. Patuluyan tayo ka di timang pabatak iti truck ti semento. Nga oray at dati driver ito unag. Apay kumasaan. Kaemong. Sigurado asusweldo ang dalang ti driver. Agtrab-trabaho lang kadakwada. Sana karaman iti kinabukatot ti amo na nga akin kuko iti truck ti semento. Apay no orayin tayo ang makariing katrumwar iti truck. Anya ka di Jepoy. Awanan ti oras. Masapol ang may patungpalan ti misyon. Tamadamdamalaan. At danton dagiti agron-ronda ang militar. Amang ano saan tayo to na may patungpal ti misyon. Alan, ipurwaktan dagiti improvised explosive tapno malpasen. Sige nga rod. Itan. Bintakan ti truck ti semento, Jepoy. Sigurado sana napakairanudan pa iti bukatot ang kapitalistang agtagkwa. Alan, mapantan. Darasam. Uwan kaya mong. Talaga sa amin arumbuntan aramidan mi. Jakon may rusok dito eh. Isa ang masapula sumina ako niti grupo. Magkita kiti na pintas ang gundaway. Kat no may kanak. Sumiyasak iti dalan. Yung sigurado ka saan na makadlaw ni Kaemo. Na sigurado ang madaksanak. Iti kanito ang madlawnak. Masigurado ka nakadayo ako na. Saan daklaki din na masurutan da kaya mong. Oray pa'y nung nadlaw dan di kaawan ko itilikudan da. Tinasayat. Agin na nakakbit dito eh. Talaga napanog ako nga nagtartaray ngayon madayo. Masapula sigurado na muna. Natalgadak dito eh. Narigatan. Mga nudyak mapuputan ka tagagayam na kasipot kanyak. Paman na makainanak, ituloy ko ti umadayo. Mangkita tumutin iti mabalin ko apang kontakan ka dananap. Sipod pimanawak iti lugar mi. Diyak pulos kinuntak dananang. Sigurado ang madandanagan dana. Ang mga no pagarupon da paikit din na nataya ko na. Isamang kita kiti pang kontakak kadakwada. Masapula maamwanda si bibiyagak. Ay, Diyos ko, Jepoy. Anyat napasamak kan ka anak ko. Sa dino ti ayan mo. Pasensya ka, nanang. Diyak mabalin ni ibaga. Anyat napasamak kan ka aya.
Apay akala at latan na pimanaw ka. Asino ay ajay lalaki asim murutam nga imbaga ti kasinsin mo. Ati do kasalaysayan, nanang. Ngam kinontak kayo. Tapno mapunas si panagdandanag yo. Kentap no ipakamok kada kayo. Asi bibiyagak. Anak, Dumtang to ti gundaway nga agsublakpot lang di ta lugar tayo, nanang. Ngam saan pa nga ita? Tamok. Agpaggadak. anya, ang apay, anya ko matipagpagadam. Ibagam anak, tano masapul nga agkid daw tayo ititulong dagiti pulis. Saan, nanang? Pangasiyo. Di ka kamang kadagiti polis. Ha? Apay ko maasaan. Kasano ang matulungan da kano saan tayo nga agkamang kadagiti pulis? Basta saan ko mananang. Syakti din ganyo. Saan kayong agkamang kadakwada? Sige, no isuti ko naman ako. Ngam pangaasim taganad ka kumakanayon. Kat no marisot no anyaman day ta nasumok mo. Pangaasim, taagawid ka kuman. Naulimak diti lugar na kay sarungak. No panunutan na naimbag. Mabalinak ang mga baruanan nandito eh. Lipatag tinapalabas. Kat mga rugyak iti barobyag. Sana bali. Tawan ti makamamu kanyak dito eh. Medyo nabayag mo ten. Sipod iti naglibasak. Idi si Minak iti grupo asim murutak idi. Pagbabawyak ti amin ang naaramid ko. Kabayatan ti kadak iti deja grupo. Ado abiyag ti kinittalmi. Gapo iti panangilaban mi kano iti karbangan dagiti kaganging umili. Imula da iti panunot ko. At tumulong kami kadagiti agkasapulan. Nga ipaimi ti rumbang para kadagiti mairurumad. Ngam saan? Palso dayjay. Tatagpaiso. Agdadata ada kami timang daddadawal iti kagimungan. Iso na laos ti panagbabawi kadagiti naaramid ko. Agbababawi ak iti nakana. Namin pinsan at tinalikod akti grupo ang nangalukoy kanya. Taklo at manweno saan talaga ang naalilawa. Nagbalinak abulsat. Gapu itinasamit apan narita dagiti ng recruit kanya. Nabayagan asim minaak iti dayjay a grupo ngam aging gaita. Jakpay nagsubsubli iti lugar mi. Kat agtultuloy nga aglemlemengak. Ultimo, kadagiti pan nakabagiti lintag, wano iti gobyerno kunak manlaangan. Amkak ngamin nga mga noan niya ti aramidon da kanyak no bilang laang. Lamkas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko. Gapu kadagiti nang nagpakasaritaan dagiti kas kanyak, ana ipatangatang iti programa yo, na ikanak iti namnama. Iso nga ita, nakasagana akon manang. Saan akon nga agamak wenno mabuteng.
Agur uray aklaangan iti napintas agun daway asumuko, wano agsubli iti gobyerno. Katno anyaman bilang ti panusa maipataw kanyak, nakasagana akon, taamok adinak baybayan tinamarswa. Kanayon matla ang naikararag ko asapay lakuma, tadumtang mat ti panawan, ama kaamiris dagiti nagbalin akakadwak iti dayja a grupo, tapno awanon ti inosente abiyag, ama iraman iti kinlo na ideolohiya na inda ilablaban. Agyamanak iti panangitalot mo kada kami iti pakasaritaam. Nasalimuot tinagdalanam pagayam ko. Ngam pagyamanak kunay, tanakaamiris ka, kat nawaknitan tinakulaapan a panunot mo. Husto ka pagayam ko. Awan ti rumbang apabot ngam, wenno pagamkam, asumuko. Tati gobyerno tayo, si dadaan amang tulong ken ka. Tapno naan anay ang makapahabarwanan ka, kat agbyag kamatan iti na ulimat. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo,